Бүгүн Саха республикатын Дарханын эбээһинэһин быстах кэмҥэ толорооччу Егор Борисов Сунтаар улууһугар үлэлээтэ. Маңнай салайааччы республикаҕа саҕаламмыт бэтэрээн сылынан дойду сэриитин кыттыылааҕай Трофим Жирков бүгүңҥү олоҕун кытта билистэ. Онтон салгыы Егор Борисов нэһиленен кытта көрүстэ. Сунтаартан Ольга Захарова. Нэһиленен кытта көрсүүгө олохтоохтар самай кыһалгалаах вопростарын участоктагы балыха тутутун ыра суннан каччыллыыны турорустулар. Действительно, эта больница, мы знаем, что она нуждается в достаточно серьезном, наверное, пересмотре. Вообще ее строительство необходимо. Да? То есть сегодня решение одного вопроса просто на капитальный ремонт проблему не решит. Необходимо строительство участковой больницы, та, которая бы соответствовала и от тому, что вот отдаленности, да, от центральной районной больницы. И, конечно, по просьбам населения, эта просьба уже звучит достаточно давно. Республика салтата осколалары уяннары тутууну ураты болгомтога тутар. Егор Борисов лоп курдук икки сыллагата элгейге саңа скола көмүс сыбаятын өрәннебут сергер бүгүн кере көстүйлак аныкирде билге толор эппеттир саңа өрәк кыхата жендейде. Оскола тутунун хачсыбатын ата бенс плюс качы дегені бит. Быха колан кахан ахыллыгай. Алтыны 10 күнүгөр битере биттилер улахан мөтен. Bunun приемка ноябрь бигер болохтах, bunun уже 2 шеперден басколага беренер күндүк көрсөтүлөт. Эрекке селгейи сиригер республика үддүгү салайааччыта өссө бир өрүлак түген керехетинен болла. Улаханы чутал Борис Андреев үтү атыгар айылга музейин саңа жетин көмүс сыбайыта турорулунна. Багалар это улус улахан жет тутулларын күндүк барда специализированный музейга оборудованиялар хангалы билин отой анныгылы болохтак болду. Элгейлер сайды саңа күнүн эреллактык көрсөллөр. Кинер салайааччы тыла тылга бырагылыбатын билеллер. Ольга Захарова, Саха телевидениете Сунтаар улууһа.